Kanta inu di Kabu Verdi. 1000 dóla gosi li. 1000 dóla na kel diretu li. Pa Seba kanta inu di Kabu Verdi. Seba, bo tardi. Yuka, bu fla, boa tarde, bu fla ma N ka sabe kanta inu di Kabu Verdi, Yuka. Bu ka sabe. Kanta li pa tudu algen obi bu ten 1000 Yuka, dóla. kel-li, Yuka, kel-li é gravi. Ok, se ka gravi, kanta, kanta. Un ser umanu Un Kanta. kabuverdianu ten ki sabe stória pa N kanta. Kanta, sin. Nu bai. 1000 dóla. Ok. Un, dos, bon, só pa N fla pesoas ma inu, ant, a, na épuka di indipendénsia, Kabu Verdi ku Giné tinha mesmu inu. Ki era Sol, suor, verdi o mar. Kel-li ki é múzika ki bo bu ta kantaba na bu ténpu. Dipôs, a partir di 1991, ku dimokrasia, ben novu bandera i novu múzika. Ok? Kanta, irmon, kanta, meu irmon, ki a liberdadi é o inu i o omen a serteza. No despenhadeiro, terra semente, no pó da ilha nua. Despenhadeiro da vida, a esperança é do tamanho do mar que nos abraça. Sentinela de mar e do vento, perseverança entre estrelas e o Atlântico entoa o cântico da liberdade. Canta, irmão, canta, meu irmão, que a liberdade é o hino e o homem é a certeza. Inês, se Não, é krê, kanta, se krê salta Inês, algun parte, é se kanta. krê, se krê nhera na algun parti, ma N Ma bu sabe konxe, kanta. É, a bu bu, konxe. bu pode sabe kuzinha, bu ba kuzinha, bu poi poku sal, bu poi menus sal, bu pode ba juga bola, bu ba marka golu, bu da otu golu. Ma ka sabe kanta modi? N sta dizafinadu, mas Bu N sabe kanta kanta. rei, pá. Bu É, kanta ben, bu sabe sim. Bu, Inês, ali, bu sta di parabéns. Abo é é, terrível, mano. Abo ka tem nada ku ka sabe, mano. Não, e é ka só hino de Cabo Verde que N sabe. Além de hino, N sabe história. Não, aquele eu sei, eu sei. Vou ter cultura. Atenção. Cabo Verde foi descoberto 1460 pa Diogo de Noli, Diogo Afonso, Mas, a dia, Então, a dia, seba, a dias nós Diogo live Gomes, ku Diogo Gomes, Diogo Gomes, Diogo Gomes, Diogo Fonse, António de Noli. No, Ivanildo Carvalho, é faz alguns parte, mas é conchino sim, é canta direito, é conchino. Ivanildo Carvalho. É conchino. E Ivanildo Carvalho, está falou só uma coisa para animal. A mim sabe Cabo Verde, um saqueto. Mas o que me de Cabo Verde, não se faz reunião com o Yuca Barros. Pamodi ami Yuca Barros. Ivanildo Carvalho, Oscar Rodrigues, é di meu. Tu entende? Não sabemos fazer reunião. Não sabemos fazer reunião. Mas Copa do Mundo não tem que ir. Copa do Mundo não sabe. Mano, Seba, mano, Seba, há dias nós num live com o Punk, vou perguntar quem é que descobre Cabo Verde, e fala Amilcar Cabral, mano, que eu corrigir, para moca corrigir. Não, corrigir. Oi, Um ri. que Não, um ri. Gente escapou. Punk tá falando. É, é, é que é escusa. É por isso que Punk e Trump que ele porta muito alguém. Você entende? Punk por visto artista, muito artista que tá por visto. Agora Punk tá falando Amílcar Cabral que descobre Cabo Verde. Não, primeiro é flama que descobre Cabo Verde, me Princesa Isabel. Creio que costumou ouvir falar uma Princesa Isabel foi responsável pela abolição da escravatura. É fala que ela. Você entende? Mas menino, não estuda história, não estuda história para morrer. Exatamente. Ou que não vai Copa do Mundo, não também encontro com pessoas de várias nacionalidades e pessoas estavam perguntando sobre o nosso país e às vezes é para morrer que ensinaram nesses países. Não, não tem que saber para não conta, porque o nosso país gosta, nós é grande no mundo, você entende? E txeu di nhos ka ten noson kuze ki é Copa do Mundo, mas nhos ten ki ser ma Copa do Mundo é kuza ki si FIFA ka ben poba 48 timi, nen mi nen Yuka Barros, é kuza ki nunka nu ka imaginaba ma nu ta ba. Bon, antigamenti era apenas 4 timi di Áfrika ki sa ta bai, e si nhos ben odja kes timi di Áfrika ki bai Copa do Mundo pratikamenti é Não, so 6 times. Seba, África tem 6 times hoje em dia. Não, ten 9. 9, exato, sim, 9. Antigamente era 4. 4, sim. Bai só países de África branco. Único África branco que ka bai é Líbia para maior encontro com Tibaron e Tibaron azul é mau. Tibaron é mau. Deus sabe pamodi ke faze Cabo Verde pikinoti, ke faze Cabo Verde sem petróleo, sem diamante. Pamodi nos cabo-verdiano, anos é pesado. Exatamente, ku fé na Deus. Nos tudo Seba, assunto sério. E claro que tudo assunto é sério. Seba, e encaba de hoje na notícia, você Cabo Verde foi duas vezes vencedor de la MCC, que é Millennium, Millennium Challenge Corporation, que é um dinheiro, um programa que Estados Unidos tem, que oferece país de ser o mundo para desenvolver país, tipo com infraestrutura, pobreza e Thank you, dona Joana. Com pobreza, que ajuda a desenvolver o país. Então, portanto, Estados Unidos da América e anuncia ma, ma Cabo Verde já que ta, que ta qualifica para que ele ajuda onde na passado Cabo Verde ganhou duas vezes num valor de 110 milhões primeira vez e mais 66 milhões. E é, é claro que, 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 um, que um corte que também afeta o desenvolvimento de Cabo Verde, também afeta Cabo Verde, nunca, nunca tem ele mais. E Kuza ki bu atxa ma pode ser fetu pa ke pa kubri kel grandi perda li en termus di nos guvernu ke pa kontinua ta dizenvolve Kabu Verdi, ja sabendu ki nu ka ten kel dinheru li mas? Ah, na mi pa N fla-u verdadi, ami N ta atxa ma pulítikus, pa N fla-u verdadi. No, fla verdadi, fla kel ki bu ta No, xinti. pa N fla-u, pa N fla-u Fla kel ki verdadi, bu ta xinti. ma, ma Ali txeu, mikrofoni ma é abertu. txeu, no, no, mi tanbe vergonha N ka ten, mi si ka bu pergunta-m pa dinheru so Fala. senti N ta responde-u. Obi-m. Exato. Obi, e ami pa N fla-u verdadi, e tudu kes pulítikus li, tantu mpd o psv, si es realmenti es ta fla ma es ten amor pa Kabu Verdi, ma es ta ama Kabu Verdi, ma ses sonhu é odja Kabu Verdi la di pa frenti, purke ki partidus pulítikus na Kabu Verdi ka ta faze sima alguns algun paísis du mundu pa ten, pur izénplu, si guvernu é mpd, pa ten algen di psv na guvernu tanbe, pamodi partidus ka ta ka ta uni. Pur izénplu, ka ta ten guvernu di mpd pa ten alguns ministru ki é di psv, si guvernu di psv pa ten os ministru di mpd. Si realmenti es tudu ses interesi é pa midjora povu, N ta atxa ma partidus ma é pa ka fika A ta mata B, B ta mata A. Pamodi bu ta oia txeu dibati públiku, dibati di pulítikus. Ses dibati, envês di es aprizenta proposta, es ta akuza kunpanheru. A! Undi dinheru di tal kuza? A! Undi dinheru di kel-li? A! Abo bu furta na tal kou? Abo bu furta na kel-li? Bu ta ben odja ma es é ka santu. Ma já ki anos nu ka ten otu partidu, nu ka ten soluson, i N ta atxa ma partidus ma dibia staba más unidu si realmenti ses interesi é pu povu. Bu sa ta ntende ma N sa ta fla-u? N sa ntende tudu, sin. Bu sa ntende? Ma gosi, Seba, gosi. Seba, será ki kel, será ki kel, ki kel atitudi la ki bu fla, por exemplu, di un partidu ka ta uni ou ta, ta sta konstantimenti ta akuza kunpanheru di korupson, é pamodi mesmu povu, é kila ki ta interesa povu, por exemplu, pa, pa sta más dentu di kuzas pa es vota na el, em vez di ben apresenta, por exemplu, propostas real. Ok, um vez di nu ben nu fla si, ok, uh, Ya, MPD dja ben, dja trabadja, mas nu N atxa ma nu devia fazeba midjor em termos, por exemplo, di transporti, di situason di hospital, mas também es ta fla si, nau, e kel-li furta X na kel-li, kel otu furta na kel dipartamentu li, tipo, si so em base di akuzasons, em vez di realmenti fala kuzê ki é problema di país ki é pa resolve, será ki kel-la ta interesa povu? Pamodi povu, Partidu na votason. pamodi txeu vez kulpadu é Será ki povu. kulpa é ka di povu? Txeu pa, kulpa é di povu, é povu ki ta vota. Pamo povu di Kabu Verdi, el é ka ta vota pa povu, el é ta vota pa partidu. El é ka meste sabe ken ki é kandidatu. Ken ki é MPD, ami é MPD ti morri! Ken ki é PSV, ami é PSV ti morri! Txeu fanatismu. Es ka sta tãu preokupadu tanbe ku buska ses direitu. Pamodi abo si nu ben odja dretu, nu ka ta vota pa kor di partidu, nu ta vota pa kenha ki sa ta riprizenta-nu. I partidus, komu dja sabe ma povu ten amor a partidu, pode bo kanpanha inda ka kumesa. Abo kanpanha ta ben kumesa e janeru pa la. Nton partidu ta panha kel ki é di sel, ta finansia Mô fitxadu i ta bai na mô fitxadu. Nton pesoas, txeu vês povu, ka sa pensa na ganha na 5 anu nau. É di kel mô fitxadu ki es sa toma gósi li es sa faze kel kanpanha. Ten pesoas Ki partidu ta e ta e ta apoia un partidu dipôs e ta ben ten un trabadju e ta ben entra kuadru. Ten pesoas ki sta preokupadu ku kel mon fitxadu. Nton kulpa é di povu. Ki nos tudu ta ben ten. I o ki fladu pa ba manifestason ta bai un grandi algen. O ki fladu ki un o dos algen rivolta ta fladu, Oi kel dodu la. É kel dodu la, é manifestason la. I, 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 i o ki pode un líder pa ba, pa ba papia konta kuza i governu ta faze tudu pa, pa blokiou. Bu sta ntende? I di kualker manera, nu ten ki skese ma nu sta na Áfrika. Áfrika ten korupson txeu. É pamodi anos é úniku país ki nun pulítiku ka ta bai kadia. Políticos na Cabo Verde bo bu sabe ami nsabe tudo alguém sabe ma dja roba ta fica só na Facebook roba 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 ma ninguém ka ta bai cadia pa bu bai cadia é é si bu pegado em flagrante. Seba, bu sabe ma di kes homens mas ricos di Cabo Verde atual me so es político, es governante? Nsabe. Ok. N Só sabe. pa ten noson. Mas só ki kes, kes más riku di Kabu Verdi, kes más rikus di Kabu Verdi é es governantis di mpd i di psv. Não, sim, exato, di tudu dos partidu. Anos, ou seja, anos nu ka tene soluson. Ou nton é pa ben novus novus políticos. Seba, bo ka ta, seba, por exemplo, abo ten un otu partidu ki ka menciona li, ki é UCID. Abo ka ta odja UCID como soluson, por exemplo? E pamodi? Se ka, se, se ka soluson. UCID, N ta odja ses puzison, ma UCID ka ten forsa pa ganha ileison. Ileison na Kabu Verdi, e si kre ben 50 partidu, MPD ku PICV. É 50 anu di dipendênsia, é 50 anu di stória, apesar ki mpd a partir di 1991 e pulítika é suju, pamodi un di kes más keridu di Kabu Verdi ki pudia ben governaba Kau Verdi es mata-l. Na Kau Renato Verdi, Cardoso. Renato Cardoso es mata-l, ki éra un ómi, pa kel ki N ta obi nha mai ta pâpia, éra un ómi perfeitu, éra un ómi ki Grandi sa ben ómi. lideraba Kabu Verdi. Bu sa ta ntende? Nton, e povu ta medu. Abo eleison na abril é sima N sa fla-u li, é gera mundial! Seba, em termos di, em termos di legislativa di 2026 e e mo ki bu sta ta odja e kuzas ta desenrola? Por exemplo, bu sta ta odja, por exemplo, Francisco sta ta sai pa diáspora, também sta ta sai pa ilhas, sta ta faze se, sta ta apresenta se proposta Cabo Verde para todos. Sima nu odja Dias na Fogo tive grande recepção tive grande aceitação lá ku Nuías Silva, undi es tive, por exemplo, kel es tive kel eleições interna di, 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 pa presidência di PAICV, mas também nu sta ta odja MPD ta continua ta fazer mais propostas, sabendo que txeu propostas ka foi realizado e pode ser massa ta odja kel kel legislativo ali ta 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 ta, ta desenrola. Quem é Bom, que tá legislativo ali, quem é que tá chama legislativo, pa modi? Pa pa modi? Oh, kenha ki ta atxa ma ta ganha? Eh, kualker kuza ki N fla gósi li é txeu, ten txeu influénsia. Bu sta ta intende? Nton, pa N ser sinseru ku bo, purki mi é un ómi ki ta fala verdadi, i Francisco tene txeu apoiu na redi susial. Si bu ben faze sondajen na redi susial, Francisco ki ta ganha. Si nu bai pa kel ki nu ta odja na redi susial, Francisco tene txeu apoiu. Mas un partidu ki sta na guvernu, el senpri ten kartas na manga. Nton kuze ki mpd ten stadu ta faze gosi? Mpd gosi, di li pa abril, el ta poi povu dedu na odju. El ta inaugura 50 kuza di li pa abril. Nton povu ka ta ben odja 4 anu, povu ta ben odja kel 6 mes. Nton i, i ki ta vota é ka so povu ki ta sta na redi susial. Ki ta vota é povu di redi susial, é povu di fora. I, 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 i pur Kabu Verdi ser Afrika, é pa ten txeu kuidadu ku preson ki Komison Nasional di Ileison, tudu kel-la pa sta riba des, pamodi si Francisco sta li pa frenti, mpd ka sta ben intrega tera. Mpd ka sta fla-u si, Ali, dja nu ka juga Kopa du Mundu, nhos ki sta parse la na FIFA, Ali, nau. Nton, nton, i undi dinheru São Vicente? Não, não, Dinheru não, esquece São Vicente. Não, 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 esquece. Qual fala Não, de tem que responder, tem que responder. Não, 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 por isso, ali não, ali não, Seba, esquece que lá, que ele é consciente. Bom, ok. Continua. E, então, N ta atxa ma pa mi a falta txeu kaminhus pa kore, Francisco sta na kaminhu sertu, uh, Ulisses dja odja ma tene un grandi kandidatu, bu sta intende? Ulisses tene un grandi kandidatu, purki mi dja N steve xintadu djuntu ku ministrus di MPD, I, i dja N odja, é ka kiston di medu, ma es tene ruspetu i es sabe ma, ma povu sta ku Francisco. Pamodi Francisco uh, é un, é un, mo ki N ta fla-u, i dipôs ki N odja kel kuza, kes vídiu di sel, kel-li é fresku, kel-li é di oji, e ganha txeu apoiu di, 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 di populason i txeu jovens sa ta kurti-l. I forsa di un país é jovens. Bu sa ta ntende? Enton, pa mi tudu sta en abertu, sima N fla-u, si nu bai pa redi susial, Francisco ta ganha, mas é kel kuza, ileison falta txeu i Ulisses, el ki sta na puder, el tene tudu na se mon, el pode inaugura 50 kou, el pode poi gosi li avion ta bua Boston, Praia, el pode poi pesoas dedu na odju. Nton, ami, ami gosi li, i ate ileison, N ta fika ketu na nha kou. Bu sta ntende? Ok, boa. Pamodi kualker un, kualker un pode ganha. Pamodi na ileison, i tudu sta en abertu. Benfica, Porto, Real Madrid, Barcelona, kualker un pode ganha. Pamodi Ulisses, por mais ki povu ta kritika, i povu é dura ta kritikal, ma Dja tene 10 anu la, dja ganha ileison na Kamara. Nton nu ten ki ruspeta kaminhada di Ulisses, pamodi di undi ke ben dja ganha muita ileison. I Francisco, na se kaminhada tanbe, dja ganha txeu. Mas u ki ki PAICV sa ta meste e kel union dentu PAICV. Yuka, Excelente. PAICV sta siparadu. Não, mas sa ta uni e sa ta da sinal di Obin, Yuka, kuzas dja PAIC, midjora txeu. obin, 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 mi ki sa papia. PAICV sta siparadu. Primeru eleison, PAICV ten ki traze tudu kes militanti, mesmu antigu, nhos ten ki rezolve kel kuza la dentu, pamodi sta magua la. Pamodi houve un, un ileison dentu Kel é partidu kel é óbvio. undi ki houve akuzasons gravis ki talvez e, foi e, ami é kel kuza ki N ta fla, nha manu, pesoas Sim, ten ki será. Partido, uni. partido fica txeu dividido dipôs de eleições internas, mas é bonito de odja ma, ma lá sta, ma djes entra um consenso, lá sta realiza ma, ma sem união é mesmo impossível de, ga- de, Bu de odja na rede social, nu, nu ka sabe. Não, nu sabe sim. Será sinal de vida. Mano, Seba. Mano, Seba. Seba, já vai ler comentário. Nho ali tá chateando a cabeça com coisa de, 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 de São Vicente. Gens, ali é que é live para São Vicente, que ele é live para hora, ok? Seba, coisa que passa? Coisa que passa? Oi, põe som, porque tem som. Põe som. Oh, ok, sta bon. Yeah. Gente, aí nós nós recebe assim, ele vê estar rapador na brincadeira. Rapazinho é cheio de informação, rapazinho tem cultura geral. É, é claro, é até rapador, é, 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 é polêmico, né? É, mas se quer fala de coisas a sério, para fala assim, eu estava de olhar ali, tá canta hino e tá aborda a situação de Cabo Verde, gente, é capacitado para aquilo, é, é capaz de montar uma escola que dá para alguém mais inteligente que o outro, é claro que não, mas e se quer fala de assunto sério, gente, é, é, é tá fala, é, tem, é, tem, é, tem condições, é, é capacitado. E nós acaba de hoje aquilo, e nós até, e Alô? Sim, kuza ki pasa, mano? Problema técnica. Não, e nha esposa txoman como esposa ki ta manda na Merka, esposa ki ta manda, N teve ki atende. E un omi pa el ten susesu, el ten ki ten un mudjer na se ladu. El ten ki ten un, un algen ki ta kontrola tudu kuza ki el ta faze. E, Mas seba, bo maioria di omi sta solteru, bo ki sta kazadu e mi, bo Não, ku algun. omi sta solteru é kes omi ki ka sa ruspeta ses mudjer, pamo nos ki ta faze kuza mariadu. Primeru é nos ki ta trai, dipos mudjer ta ben mostradu como ki ta traidu. Mulher não trai, mulher se vinga. Você entende? Mudjer se perdoa um, dois, três vezes, e dipos el ta ben fika ta faze sima bo, pamo traison é sabi tambe. Bu sa Seba, ntende? seba, a dias N odja-u ta da imigrantis konsedju i, i ki sa ta ba féria, N odja-u ta da konsedju. I kuzê ki pô, kuzê ki leba-u a da kel konsedju la? No, kuzê ki pô-m da kel konsedju la é, é verdadi, mano. É kuzas ki N ta odja na dia-a-dia, na realidadi, kuza ki pesoas ta dizabafa ku mi, ami N ta fala-l na redi sosial. É kuza ki ta pasa na dia-a-dia. Bu Kuzê, sa rapaz ntende? nton, rapaz nton sa ta Tá, laba rapaz krê Rapaz ki dretu na pé. ranja mudjer, poi mudjer na kaza sima jilera, pui dos tres fidju, arma subi di pezu, ka ta da mudjer atenson, fin di simana é Porto ku Benfica, dipos ta ba féria na Kau Verdi ba djobi mininas di 19, 20 anu i dipos Ô ki mudjer kumesa larga-s ba da spirienti, es kre mata. Abo ten ki ntende, abo si bu sa djobe más jóven, mudjer pode ba djobe más jóven. Ago, pa tristeza ki na Merka siparason ta kusta karu. Pamodi abo si ben sipara gosi li, mudjer tene fidju menor, e ta toma 70 pur sentu. Sa ntende? Rapaz gosi li pa ben sipara, pa ba paga aluguel 3, 4 mil dóla, e pa es aguenta dentu kaza ta toma kornu, bu sa ntende? Nton, anti bu ben fika ta toma kornu dentu bu kaza, ô ki bu sai pa ba trabadju, pa otu ómi ben deta na bu kaza, nton ruspeta bu mudjer ki bu ten dentu kaza. Si bu ka ruspeta bu mudjer dentu kaza, Para, bu ta para, odja bu. para, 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 esta bom, esta bom. Mano, abo como imigrante, seba. Abo como imigrante, seba. Bu sabe ma governo de Cabo Verde pa txeu tempo e, por exemplo, ka ten asi, ka ten kuzas na lugar ki ta benefisia imigranti. Por exemplo, sima ku manda un karu, ten kel 200 kontu ku ta paga extra. Sima, por exemplo, dja nu odja nos linhas aéreas, por exemplo, ki staba suposto asi sta ativu na kel mês di novembro ou dezembro pa faze viagens direto pa e pa, pa, pa Cabo Verde. Você entende? N ta atxa ma txeu bes ma nos governo ker PAICV e Entende? MP Nos ta fadja ku nos. país, Abo nos como imigrante, país, kuzê ki bu ta gosta di odja? nos Kuzê ki país, bu ta gosta di odja ó implementado ben, na Cabo Verde pa nos benefisia país ka imigranti? ten, ó ben, nos país ka ten pitróliu, ka ten oru, ka ten diamanti. Kual ki é enpresa ki más ta fatura na Kabu Verdi? É na por alfândega, sta tudu ligadu la. Anton, sósius di guvérnu, komu i ministrus pulítiku, dja es sabe ma es, es ka sa fika la pa 10 pa 20 anu. Nton, kes ministru ki é sósiu, es ten ki poi, es ta invisti na venda di karu, venda di apartamentu, ki é tudu kuza ki nos nu sa ba invisti na Kau Verdi. Pulítikus, Es ta difikulta-nu pa nu ka invisti la, pamodi es própi ki sa ta invisti. Txon é di ses, prédius é di ses, apartamentu é di ses, alfândega es ta pui kuza más karu. Pamodi bu ta atxa ma nos, ma es es ta fika déntu país ta trabadja, ma nos ki é imigranti, ma nos sa ba ganha ku téra. Ki ten, es ta atxa na ses kabésa ma ki ten ki ganha ku téra, ki ten ki invisti na téra, é es ki sta la ta governa téra. Es ta. Anos anos imigranti, anos é só pa nu ta djuda manda pessoas dinheru. Ma o ki nu bai invisti, nu ta panha mau. Pamo sósius e sósius e sósius di di kes kou ki ta bende karu, é tudu é menbrus di guvernu. Pur isu ki pulítikus é riku. O kes sai di guvernu, es ta ba ten otu profison, es ta vira tudu enpresáriu. Tudu es pulítiku oji é tudu enpresáriu. Enpresárius di automóveis i di apartamentus, di txon. Gentis, I ora ki fla. Gentis, mo ki nhos ta fla ma ma es sta fora kontestu si tudu kuza ki es sta ta fla é verdadi i é opinions di maiorias di kabuverdianu? Es sta fora kontestu ma brinkadeira. Sta fora kontestu. Es sta fora kontestu nada, gentis. Tudu kuza ki sta fla li É, é tudo que está ali é coisa que Miguel fla, é coisa que Alex já fla. Imigrante. E os está está opina dele. Não, não. É mentira. Ele também Então é mentira. Então é mentira a coisa que está falando. Obi. É mentira a coisa que está falando. Obi. Também para MPD com PSV. Para Exatamente. E, e políticos de PSV ou que escreve negócio, esta investe na um primo, esta investe na sobrinho, esta investe na na familiares, tudo familiares de político tem e tem investimentos na Cabo Verde. Você tá entende? É claro que um José Maria Neves que sabe ser rosto, Ulisses que sabe ser rosto, mas esses parentes, ou seja, a riqueza tá fica sempre naquele meio lá, Yuca. Kel Mano, grupinho, Yuca. Tá bem, nós Tom, dixaram que tá enganado com os cantiga. um alguém, Eles podem falar um com alguém, nós é atento. um alguém que nasce lá São Pedro, lá Tchara Grande, traz, para subir na vida na Cabo Verde, é impossível. Pa es subi na vida é só se imigra pa fora. Então pronto. Imigrantes, Yeah. imigrantes, nhos kre invisti nhos dinheru, invisti na país ki bu sta. Se pa invisti num apartamento la Cabo Verde ou invisti na txon la Cabo Verde, invisti li na Merka ou invisti li na, na, na Portugal, na undi ki bo bu sta. Yeah. Pamó na Cabo Verde, Cabo Verde, nhos intende, terra na ses cabeça é di ses ki sta la. Diáspora sempre, anos é kontra partidu di puder, ma no nu ka ten kel forsa pamó kuzê ki ta ganha, ki ta, es ta ganha ku kel votu di di kenha ki sta na terra. Yeah, Pamó resiste- nos es ka ta, Exato. anos es ka ta konsigi, anos es ka ta konsigi ngana-nu ku dinheru Yeah. poku. Nton es ta bai la Txada Grandi, na Dona Zita ki sa ta frita pon, ta frita pastel, na Joãozinho ki sa bende pon, es ta oferese dinheru, fulanu ta faze kanpanha, es ta da-l un padás di txon i es ta da-l un padás di kel-li i pesoas ta ba ta kunpra-nu. Muito bem, Seba. Grande intervenção. Seba, N sta dexa un últimu pergunta li pamodi i live ten ki ta fitxa. I Seba, anos é di Txada Santo António, nu odja ma duranti ténpu Txada sa ta sufri txeu ku, ku mortis entri es nos jovens i tanbê, Seba, ma ten un, un terenu frenti da bolha ki staba la na planu duranti i, i mandatu di Jacinto Santos na Câmara Municipal ki era pa fazeba un poli disportivu, sabendu ki Txada é sidadi más populozu di Jacinto Kabu Verdi. Santos não! Jacinto Santos. Desdi kel ténpu. Non, Seba, N kre pa Filu. Seba, spera si un minutu, manu. N kre pa bu fala, pamodi live ta fitxa kalker mumentu. N kre pa bu fala di, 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 di situason di jovens na Txada Santu Antóniu di krimi i tanbe kuzê ki pode fazedu pa midjora, prinsipalmenti sabendu ki ten un spasu la ki pode fazedu un polidisportivu ki pode sirbi bairu más populozu di Kabu Verdi ki na, na, ki antis produzi jogadoris pa seleson di Kabu Verdi na basketbol, na atletismu, Zé Lata Leti, Johnny Timas, nha primu, i Zé Maria, Nedi Kandinha. Alô, Yuka. Mesmo N ka sa ta obi Yuka. Yuka! Beleza, nhos sa ta obi-m?